1505e jour. Un petit condor, plus 1505e jour. Le beau petit con, avec son Christy masque. Le beau cabochon. Ici Carl, le beau masqué cabochon dans l'autobus le plus con, le 1, 2, 3, avenue de l'Art. Hey! Esti. Et puis il débarque à la dernière endroit le plus calme.